Khei aphan kachinghon anokbe atum sitame than pachinibomlo. La non kedobom asorkar aphan jongsi nanglitum chepalubom alang pulote nanglitum methang masi chepavirji. Nanglitum amethang masi Karbi akhei aphan kevir atovar nangkevanpilo. Lake neli ke kepachobai kalilo, lake ahok alamsi ningjedaklo. Lake kepatuji alam ta kalilo, lake rat thekpronglo lapente kesuk kesung kepho atum ta thekdun longdaklo. Lasi chethan dampo, edet achoklo. Lasi kadokave Karbi akhei keduk keplang kemek jangre atum an sitame ning isipet pensi do pen labangso non kecharibom asorkar aphan paklo bup thekvek nangji. Jongsi thekthe pulo tangte nangli neli ke ketia ta chingthurdun thekthe. Nangli thekser tahai. Nangli akangtui angdeng angdeng kethek abidi kaprek kaprek do tahai. Sitame kesung ke Karbi pulote nangli ta Karbi lo, neli ta Karbi. Isivet lo. I-ok ivi isivet. Lasi non kedobom kecharibom asorkar aphan jongsi pahaibom alang, hor ibong lapen ok ethan ajoine pen nang anvan lapen nang longle nangkhi nangdat jongsi chepavirdung pulo tangte non kecharibom asorkar aphan nanglitum support dunver nang. Anke mo ke lapu bom. Cheparpulok bom. Kengsangso atum nangdongthor. Aphong, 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 aningkan, ningkan, ningkan kesung kephodun nang. Ason pen ason, ason pen ason kesung kechechakdun nang. Chetherak vangve. Lake methang nangli pen neli akechokche jo. Nangli lapen neli akechokche. Nangli le chokche ta neli chokche asonlo. Kesung kepho ke rat Karbi akhei lo bo non ta. Non kecharibom asorkar aphan kepahai ajoine si non kesung kepho nang kematlo. Rat atum, keduk kelak atum si pho. Keduk kelak atum le pho sitame Karbi lo mati. Konane camping to vote kedun ringtiji. Konane lason program te vote kedun ringtiji. La non kecharibom aphi aphi kedun a-Karbi atum aphan ne jasemet kepu angdung ke. Ason pen ason. Non asorkar nangkachiribom, nangkachiribom atum ke ithu, athu mate ilitum athu pensi nangkarnu. Hala ok ason athu pensi jangthu pipedet tame la athu jongsi la karahi lang adi jokpo pasopo jangthu cheplangdet titik he. Lason thotlo ilitum aphan nangpinchong. Lasi lason jongsi, lason atum aphan jongsi nangli neli support dunbom lang pulo tangte akai adin atarik kongpik lo ilitum kechelakha nangji. Ilitum kechelakha nangji aphan ke kongpik lo, virbomlo, longle konbomlo, along pen along adui ahoi a-Karbi atum kesung kepho nang. Pini det kelelo kedamtang arni sitame lason athak lo. Ko-an lone kachesong kethek kere atum, ko-an lone pilongri aphan kachinghon nai nai atum kachesong avi buk avi aphik kebunang ta kopi pusi non kedobom asorkar atum keduk theplo. Latum ke Karbi kali. Akursi Karbi kechetok cholo. Jongsi ahok a-Karbi pulo tangte adui ahoi kodak ma ke pamesenji. Kesung ta phonang ne detji. Kachingthur avarsai kepi ke aphi alam lo. non thanbang atum aphan an an kepi ketangre. Anke konatsi hadak kachingdat athai kedopo. Do, ave pupe do. Sitame komvik. Lasi hem pen akhelo vang nangpo. Mane korte ingjir atum ke dak vang pen thi nangpo. Kopi pulo, keduk ajoine. Methang alongri doset ta chepangthur thekthe. Anghoi kedo atum sitame matha krang. Kekan doji congratulation puji ke ha. And celebration puji. Thekviklo. Kacheplangdunji theke. Seme ketangji theke kam the yenda. Ne jongsi haidetlo pulote, edon ta phelang hem nangpadolongle puji. Non chelang an jo. Ali lo ma kele, current lo ma kele kedo. Lasi totally paben teneng la sorkar pu party aphan do ke national de, national pu party aphan ke totally kaita arum bikok nangji. Kesung kepho nang ta, iduk dovek kesung kepho atumsi chethek chechini. Hala alam chak pen, keningje pen kepapleng pledet atum ke joivik. Anghoi long pu, ingkang pa pu, o chejo vir po, thekdun longlok ta, thekdun longloklo. Mo padu ke ketherak kechepalam pupo, kopi pilo ne ke, kechechak damji ke. Kepaplengji ta kalilo. Non kekhibom asorkar atum aphan pakrep vek nangji Karbi atum. Jongsi pakrep thekthe pulo tangte, latumsi chobom alang pulo tangte, nangli, neli kedam atovar ajam ta pivikpo nangmanji. Kaphere nang ajo anerlo kedam ta ok chikumrom. La-an ta chetong nangpo, kechetong ta dolo. Sitame aphrang kevangji ke la-an soselo, non lang oi ho. Kedo ke komat akhei ne kodak amonit ne. Nangketet pak ke methang along, methang adim alongsi nangtengkheng. Keso kesung kechechak nang. Chetherak kechejinso. Amek phrang thek vangve la kethek khere anghoi thak kaching kangni kangkung atum. Mek kuk, mek kak, mek phrok, mek phrak amat. Lakhai kachingthur aphan ke pachingthur dam thekthe si kap kemek phrok alen alen si padam rengti, paklem rengtiji. La non kedobom asorkar atum. Lake Karbi atum ke kechokche pulo bo. Nangli neli kechokche pusi pini ke lason kesung iphu nanglo bo. Non kedobom asorkar aphan ke pahai pulo. Ning changche me, meli kethek, keporhi kave kethek kechungdat chot atum. Akamatha anta ave. Son kali. Lason ke totally lason ke chokchelo, lason ke chokchelo, sorkar pachelar nangpo. Joklu ong-ong thik ori nangtum he Karbi atum he joklu ong-ong. Laso kejoklu apotsi pini arni anta kesung pen joklongledetlo ilitum. Kopi apotsi kejoklongledetlo? Ok ethan, khor ebong pen ajoine. Rungpang tuidunpo. Akeme klemdetlo. Kemek phrok akamlo atovar lo ke kachejat chejaiji. La non kedo sorkar he. Kadokave hana pupe ta inut banghini pen akechokche si sop ta lason saidetlo ke. Cheja, cheja, chejapo ke. Hala hengno dak manang sai thekthelo. O hengno dak atovar jongsi nangliphan nangli kecheja pulote hala han pu nangpo. E lake hengno dak nangli lason klemri. Lason keklem atovar ke monit atum, rat atum ta nangchedon nonde pusi pu nang ke. Keme kechok atovar ko-an lone ke-ok, hesam ta one. Halaso atovar si cheja nangji. Kesung kepho nang, kesungdun nang ke ili Karbi atum. Karbi atum le Karbi atum si kesung phodun nangji. chetherak setha, chetherak setha, o non kedobom asorkar atum chetherak melo non anke. Chetherak melo. Neli lasi kechokche, lasi chokche, lasi kelang apangkre pu neli nangjong damde. Personally ke, lasi non kedobom asorkar jongsi pamesen pulo tangte non arki lahai akesung avedeji pulo. Lahai arki vekvok vekvak alam arjujok loji. Lake non kedobom asorkar kechokche pulo. Lake rat athekprong mati. Lasi anghoi kangni atum ingni pem, ingni gift ingni pemeka nangji, pen charita chari pemeka nangji. La-anchot lo neli hem pen ke, kardom.